ndabaramukije mwese abandi ndabahaye mwiriwe bivanye naho buri umwe wese aherereye uyu ni umwanya wahariwe isango ry'amakuru tuba twabateguriye kuriomboeshakuri mukunda muri benshi iwacu tv mboeshakurm irudende bagezko amakuru abayizewe abariko aavurwa cyaneyniinonga mu gihugu cy'uburundi niamakuru aba arikagkko cyane birabana na politike ayavugwa mu butungane yvua mubiabaa na muntu ayavurwa mu kibano ndetse n'andi yose mpamvu aranyegejwe aba ari karagarukwako cyane hirya ni ngaha mu gihugu cy'uburundi amakuru tuba twatohoje mu masoko yacu atandukanye akora hirya ni ngaha mu gihugu cy'uburundi amaze na twebwe tukayatunganya tukayagushikiriza mu buryo bw'idonidoducishije kuri n'umboneje kure mukunda muri benshi ya iwacu tv kwibutsa ko iyo byonze kuri sabone uba mu bambere bashyikirwa n'inkuru n'ibiganiro bya mitsi yose tuba turi kudushikiriza banywanya iwacu tudatebye reka makuru yacu tuyatangurire kuri iyi nkuru ihambaye ku runo munsi yarwaniye demokarasi mu burundi mu butegetsi yakoze ibisambura demokarasi be na generale niyo yankana ntibubatse igisirikare gihurikiyemwo amoko yose kandi birakunda ko aba egisifabu n'aba egisi efu babana neza mu gisirikare ariko kandi yubatse igisirikare cyigenga cy'imbonerakure azikoresha imyimenyerezo ya gisirikare muri kiriba odense mu buseruko bwa repubulika iharanira indwara rusange ya Congo yaravuzwe ku isonga ry'abagandaguye icyegera cy'umukuru wa orikome erinesteman irumva ariko hariho abandi baharanira agateka kazina muntu yatabaye bagira bicwe yavugwa mu manyanga menshi ariko kandi ni we yatabaye benshi bariko bararenganywa mu twabo yari ingabo yambaye ipete rya mbere rinini mu burundi ariko yakunda kwambara imyambaro ya gisirikare itazwi mu burundi yarazwi nk'umwicanyi atagira ikinya ariko abamuzi bamuvuga nk'umuntu w'urukundo rwinshi yafasha abakene cyane cyane mu kamenge izina ry'iwe ryari imbere mu batavuga rumwe n'ubutegetsi ariko bamwe muri bo barashinga intahingeni yabahungishije bagira ngo bicwe yosengera mu mashengero yabakizwa ariko ikiziga cyiwe cyahezagiriwe muri ekilisiya katorika imyaka umunani irarumanye generara dorufe nshimirima anagandaguwe ubuzima bwiwe burimwo ibishushane byinshi nk'uko urupfu rwiwe rwuzuyemo igifungo yarafise abansi benshi mu butegetsi mu batavuga rumwe n'ubutegetsi no mu makungo biragoye rwose kumenya abamwishe birashoboka ko abatwara uburundi bafatanije na bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi mu kwica genera radorofa nshimirimana urubanza rwiwe mu butungane rurateye isoni ingene byagenze abazi neza ingene yishwe bamwe barasohowe ibohero baricwa abandi barafashwe hanyuma baraburwa irengero ibyo aribyo byose hariho umuntu akomeye mu butegetsi atari akeneye ko ukuri kose kumenyekana ubundi ninde yagandaguye generali adorufe nshimirimana igandagurwa rya generali adorufe nshimirimana hari ku munsi w'imana igihe rya kabiri myandagaro umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu icyo gitondo hari ibitutwa n'akabeho mu gisagara cya bujumbura wa mengo imvura ihava igwa ariko nta nima ryakorotse igihe cy'isaha zibiri n'iminota mirongo ibiri z'igitondo niho imodoka communite dubre cabine toyota hirigisi yirabura yazanana ibarabara bita belvirad du ventiwit novembre imodoka yaje yiruka cyane igeze aho ihurira ni uburyo bita aveni mwambutsa imerara nkihagarara kugira ice ikata iduge mwibarabara rna rj ku kirabo iwabo w'abantu muri iyo modoka generale Adolphe nshimirimana yari yicaye imbere y'iruhande y'umushoferi umupolisi yitwa safodi inyuma mu modoka hari hicaye abapolisi bane bacungera ubuzima bwa generale Adolphe nshimirimana ako kanya nyine nk'isaha zibiri n'iminota mirongo ibiri n'itanu niho haca haza iyindi modoka komnte yera nayo imanuka mu ibarabara rne ica izibira imwe irimo general adolphe njimiriimana ikinyamakuru iwacu kivuga ko iyo modoka yarimwo abasirikare batandatu bambaye ibintu binyegezamaso be n'amarori manini nk'ayabagendanira umukuru w'igihugu abo basirikare bari bafise ibikoho binini birimwo ranse rokete na mitirieze mu kanya isase baba barateye rokete ya mbere irahusha imodoka ija kugwa imbere kabine medikali sezare ibangikanye n'ibitaro roikaredi baca bungikanya rokete ya kabiri yo ikubita ya modoka ireruye jenerali adolphe nshimirimana ku ruhande rw'imoteri imbere y'umushoferi imodoka ica irahagarara umushoferi abaracikanye ako kanya nyine jenerali adolphe nshimirimana nk'indwanyi yamenyereye urugamba yasohotse mu modoka afise karashinikofe mu minwe agerageza kwira ariko ntibyakunze ku masase yamugemye mu mutima acaratemba muri kaburimbo umwe mu bapolisi bamugendanira yitwa na we yasandabye ako kanya nyine abandi barakomereka hafi yabo hariho ibiro bya regido umupolisi ararira avayo arasa maze bamwe bateye baca bafata imodoka barahunga ariko bagenda babonye ko generale Adolphe nshimirimana yamaze gupfa uwo mupolisi we wa mbere yashyitse ku modoka ya generale nshimirimana atora ibiziga arabifurika n'ikote z'imvura yasanze muri iyo modoka igitero camaze nk'iminota itanu gusa kiba kirahitanye ubuzima bw'intwazangavu ya mbere yatinywa mu burundi inkuru irahetsa ikwiragira uburundi bwose n'amakungu irigandagurwa ryari ryateguwe bikomeye cyane kuva isaha imwe y'igitondo ibarabara rya beriverade du venturi witi novemburebe na e kuri gare du ntore yari abasirikare bambaye nk'abacungera umukuru w'igihugu bipanze nk'uko bigenda iyo umukuru w'igihugu agira arengane mbere y'uko imodoka ya generale nshimirimana ihagaze abo basirikare barigijeyo abanyagihugu n'imiduga nk'uko bigenda nyine umukuru w'igihugu agira arengane biboneka kandi ko bano basirikare bari bafise amakuru y'ingene umwanya adolofe imana wari utunganije icyo gitondo kandi ko bari bafise abacungiye kuva iyo yazananye kimwe mu bibazo bitazwi neza ni impamvu jenerari imana yaje yiruka cyane ico gitondo nk'uko hoba hari ahantu yari yihuta kuja hari amakuru tutashobora kwemeza yavuga ko yari azi ko atumwe ko kubonana n'umukuru w'igihugu ko yoba yari aciye iwabo w'abantu kwitunganya aca ku kirimba c’umukuru w'igihugu icyo ni byiza ko cyatohozwa kuko hari ibindi byinshi cyashobora gusigura nimba aribyo yahamagawe n'ande nibande bateguye bongera barategeka iyikwa rya general adolf hinsimirimana kini kibazo kigoye cyane kubera adolf hinsimirimana yarafise abanzi benshi rwose haha mubutegetsi haha m batavuga rumwe n'ubutegetsi ekambere no mu makungu ubwa mbere abatavuga rumwe n'ubutegetsi bafata adorofe nshimiraimana nk'umwanzi wabo rutura na rirya yavugwa mu igandagurwa ry'abatari bake muri abo batavuga rumwe n'ubutegetsi hari harimwo kandi bamwe mu bahoze basangiye urugamba na jenerali adolofe nshimiraimana muri snddfdd enra dve nsimirimana yafatwa nk'umwe mubabujije itemba ibi ryubutegetsi muri bibiri na cumi na gatanu abo rero barashobora kwiyumvira kumwica ariko biragoye ko bari gushobora gukora icyo gikorwa uko cyagenze badafatanije n'abandi bakomeye mu butegetsi tukaba twababwira ko umurwi wa kabiri washobora kwifuza urupfu rwa jenerali nshimirimana nshimiraimana nabaatwar iperereza kubera dorofe nshimira imana naho ataragitwara serivise nationali de la Senyema. ibibazo bikomeye by'iperereza yarabigumanye kandi agumana abamuha amakuru ibyo byarashobora gutera ishari rikomeye abamusubiriye na rirya bari muri bamwe bandika basaba ko akurwa politike iragoye n'abatwara igihugu barashobora gukura inyungu mu murupfu rw'iwe kuko adorofa nshimirimana ni we muntu wenyine yashobora gutera igitsura umukuru w'igihugu w'icyo gihe bikaba binazwi ingene yari yaragerageje kumwikura ko harimwo no kumupfunga bikamunanira icyo gihe harakwiragiye igihe uhuye ko umunsi yoba yari yarasabye ko umukenyezi wiwe yorongora inama nshingamateka icyo nticyigeze cyemezwa cya ngogo kibeshuzwe kibaye ikibaye aricyo cyarashobora gutera ubwoba utwara igihugu mu gihe amategeko yategekanya ko umukuru w'igihugu apfuye asubirirwa n'umukuru w'inama nshingamateka abandi ahandi hashobora kuva urupfu rwa jenadolfinn shimirimana mu bihugu yari abangamiye inyungu zabyo adolfinn shimirimana yavugwa mu migenderanire idasanzwe na efuderere kandi akavugwa mu mirwi ifise birwanisho muri congo abo nabo barashobora kugira inyungu mu rupfu rwiwe hatabaye amatozanyayo nawe uzigera amenya abishe by'ukuri generara dorofin jimirimana binashoboka ko urupfu rwiwe rwakoranywe nabo mu butegetsi bafatanyije na bamwe mu barwanywa n'ubutegetsi imyifato y'ubutungane inyuma y'urupfu rwa dorofin jimirimana nayo iratangaje cyane umushyikirizamanza kizigenza wa repubulika valentina abagore kunda yarasohoye ku wa cyenda nyandagaruwa bibiri na cumi na gatanu indwi imwe gusa inyuma y'igandagurwa isoko rya dorufe nshyimirimana itangazo ryavuga ko azi neza abishe umuhisi kandi ko yamaze gufatamwo abatari bake ariko yamaze umwaka wose atarabashira ahabona muri nyandagamwakom na cumi na gatandatu urubanza rwaruguruwe umunsi umwe rusubira rwumvirizwa muri gitugu cy'umwaka na cumi na gatandatu mbera rugenda rushizwe mu mwiherero kandi ata kintu kiboneka cyavuyemo muri munyoni w'umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu abacamanza bavuze ko dosiye bayisubije umushyikirizamanza kizigenza wa repubulika ngo abanda nyamatohoza muri Kigara umwaka w'ibihumbi na cumi na gatandatu urubanza rwarahamagawe rurumvirizwa akanya gato umushyikirizamanza aba nta ubona ashobora kwerekana urubanza ruca rwigizayo urubanza rwasubiriye guhamagarwa inyuma y'imyaka ine muri rusamu wakumbi bibiri na mirongo ibiri na nyine rwumvirizwa amasaha atatu gusa ruca rushirwa mu mwiherero ibintu bibera muri urwo rubanza ntibiterasoni icyabona cy'umushyikirizamanza nticitaba muri sentare abacamanza nabo basa n'uko atsakuri bakeneye kurunga umuntu ngaho aca yibaza ninde adakeneye ko umuco uboneka muri urwo rubanza aha twabutsa ko igihe ruhamagarwa muri rusamwa rusange na mirongo ibiri rukumvirizwa amasaha atatu gusa rugashyirwa mu mwiherero atamuco ubonetse mushasha hari haje gutorwa umukuru w'igihugu mushasha biboneka ko uwahahora yasa n'uwifuza kugenda ahambye iyo dosiye ikindi gitangaje n'ingene iperereza ryagumye ryihutira kwica abafise ico bazi aho kubajana muri sentare ngo bashire ahabona ibyabaye ku wa mirongo ibiri na gatatu munyonyo iperereza yaranyuruje mu kajaga apolinari nimbona yahoze mu gisirikare aho kumujana imbere y'ubutungane boba bashimye ku inyuma y'iminsi apfungiwe mu kajaga apolinari yari yarabwiye Fokodeko azi ibijanye n'urupfu rwa adorofenshi y'imirimana kuwa cumi na gatatu kigera ma umwaka iu na cumi na gatandatu munyororo rinova yarahawe uruhushya rudasanzwe nk'ibuherero rya gitega arasohoka uwo munsi enye ku murango aratorokeshwa bukeye igipolisi cyerekana ikiziga cyiwe ngo yarashwe na mugenzi we renovanze nimbonayari yarabwiye fo kode ko afise amakuru ajyanye n'urupfu rwa dorufe nshimirimana kandi ko uwo murango atorokeshwa twararonse amajwi yiwe yerekana ko atarashwe na mugenzi we nk'uko byavuzwe mu gipolisi amakuru dufise avuga ko renova yishwe mu ijoro ntipereretse ahamaze ikiziga cyiwe kigatabwa kiboshwe aho nshato bukeye biratangaje ingene umuntu yoba yararashwe isaha indwi z'umurango ariko arahunga ariko ikiziga kigatorwa bukeye kandi kiboshwe renova ntimbona yari yahoze ari umushoferi mu biro by'umukuru w'igihugu yoneka ko umuntu wese afise amakuru ku igandagurwa rya genera dorofa nshimirimana yicwa kugira ntaze avuge ibyabaye ikibazo kuguma ari cya kindi ninde afise inyungu ko ukuri kumenyekana ku bijanye n'urupfu rwa adolphe nshimirimana hariho ibindi bimenyetso bikomeye toshobora kuvuga ngaha kuri iyi mbonesha kura ubuzima bw'ibihushane biragoye rwose kuvuga ubuzima bwa jenerari dolufe nshimiraimana mu majambo make ku ruhande rumwe n'intwari yarwaniye demokarasi kandi yarwanije akarenganyo ku rundi ruhande ni umutegetsi yasambuye ibigize demokarasi mu burundi ku rundi ruhande rumwe yarafashije kubaka igisirikare gishasha cy'uburundi gihurikiwemwo amoko yose ku rundi ruhande yubatse ikindi gisirikare cy'imbonerakure kibangabanganywe n'igisirikare cy'igihugu yongera akora ibyononi igisirikare mu gushyiraho amahuriro y'abasirikare bahoze muri fdn yonyine ukwayo ku rundi ruhande rumwe ni umunyembuwe n'urukundo rwinshi ku rundi ruhande avugwa mu mabi atagira uko angana yo gusesa amaraso no kuboreza abantu igufa imyambaro yiwe y'igisirikare yari imyambaro itazwi mu gisoda cy'uburundi ariko akabandanya kuyambara kandi ari generale w'igisirikare cy'uburundi yasengera mu baporoti ariko ikiziga cyiwe muri shahizagiriwe muri katorika yaravuzwe mu igandagurwa ry'amahani rumva ariko kandi hariho abaranira agateka ka muntu yatabaye yaravuzwe muri safisha ariko yaranabata yaranabatabaye bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bamuhimbaza uyu munsi ni na bo batanamwemerera kuronga urubanza nyezina zina nk'uko atigeze yitaba ubutungane mu mabi yavuzwemo biragoye rwose kumutahura icyo bikoze igandagurwa rya generadoropu njimirimana ntac byahinduye mu bijanye no guhungabanya agateka ka muntu be no n'ukonona amatungo y'igihugu nk'uko byagenze igihe cya usenera jabu nigeze kwambikwa amabi yose y'ubutegetsi ariko akuwe ibintu bikaba byunyuka niko byagenze no kuri adolufe imana kuko aho apfiriye hadutse ibyo kunyuruza abantu bakaburwa irengero ko ku muvuduko udasanzwe kwica abantu byarongerekanye kwiba amatungo y'igihugu byarabaye akamaramaza abarwanyije amabi baje bakora ayisumbuye umwe mu bahoze ari ibyegera by'umukuru w'igihugu ni we yatuganiriye ati burya nico mutazi hari byinshi adorofa imana yakiza kandi ni we wenyine yubahuka kuvuguruza umukuru w'igihugu ubundi nawe ati iyo adorofa imana yica abo yahawe amategeko yahawe amategeko yo kugandagura bose ibara riba ryaraguye abo yatabaye ni benshi cyane n'abo yahekuye ni benshi cyane urubanza rw'iwe ntirukiri urwa twebwe abantu imana yonyine ni yo mucamanza atarenganya kandi atavuguruzwa ni yo isigaranye urubanza rw'iwe twebwe dushoboye kwandika ndetse no kuvuga ibyo tubona cankese dukuye ku bandi ariko imana yonyine ireba hose banywanyi iwacu kuko ari ngaho duce dusoza yarari ageze ko yari agaragara uko kucanirya n'intungamubu mu gihugu cy’u Burundi biba byiza n'ibyo ndabivurije